Hallo, leewe Frind. Vondoag wia soon scheena, wundaboara Dach, waut Gott ons jejäft haft. Doa sie ekj Gott sea, sea dankboa fäa. Vondoag es et jlikj Sindach. Vondoag es uk nich de Dach, wua wie Menschen enne Kjoakj toopkomen. Daut es nich, waut daut fa Dach es vondoag. Von daut es, waut ekj met räden well. Ekj hab een poa Bibelvarsch, un dee hab ekj aul foaken jesajcht, un dee mucht ekj emma wada un emma wada sajen. Wiels doa sent Menschen, dee daut nich vestonen. Aus wan dee utjeswitcht sent. Dee hieren daut, oba daut Hoat es gaunz sest wua. Ieeschtens, waut ekj well sajen, es Matäus Kapitel 18, Varsch 20. Doa sajcht daut, wiels wan doa twee ooda dree en mienen Nomen toopjekomen sent, dan sie ekj medden mank an. Soo, wie brucken nich eene groote Bunch Menschen sennen, toopkomen en Jebäd. Wie kjennen daut nu nich mea hia en Kanada, noch weens nich. Oba doa woat veleicht noch wada eene Mäajlichkjeit sennen, daut woat wada passieren. Toopkomen es sea goot. Ons om sikj Moot moaken, fa ons om sikj bäden, wan doa eena krank es, daut wie kjennen opp dän Henj oppläajen un äwa an bäden un daut dee kjennen jesunt woaren. Wie seenen daut aum Internet soo väl, waut de Government, Rejierungsmenschen, ooda waut emma daut fa Menschen sent, waut doa räden un sajen, näm de Spretz, dan kaust wada toopkomen enne Kjoakj un soo wieda. Es daut von Gott? Es daut von Gott? Dee lieren ons, daut wie sellen ons Vetruen opp de Spretz lajen. Well wie ons Vetruen opp Gott saten. Jesus es dee, waut aum Kjriez veschloagen wort, waut doa wort dootjemoakt, daut wie kunnen jeheelt woaren un daut onse Sinden kunnen vejäft woaren. Ieeschte Korinta Kapitel 3, Varsch 16, daut sajcht: Weet jie nich, daut jie Gott sien Tempel sent un daut Gott sien Jeist en junt wont? Daut sajcht, weet jie nich, daut jie Gott sien Tempel sent? Daut frajcht hee, un daut Gott sien Jeist en junt wont. Weetst du daut, Guy? Weetst du, daut Gott sien Jeist en die wonen deit? Daut es, waut de Bibelvarsch ons froagen deit. Soo aus ekj ieescht aul säd, vondoag es nich de Dach, wua wie toopkomen en een Jebäd aus Christen. Ekj kjan väle Christen. See jleewen eefach, eene Stund de Wäakj heilich läwen rieekjt too. Daut es oajch. Daut es Sind. De äwje Tiet een beeset Läwen fieren, een beese Räd han. Daut waut du räden deist, deist du seien un du woascht arnten doafäa. Waut rätst du en diene Kjoakj vondoag? En disen Moment? Waut denkjst du von die? Waut rätst du? Waut rätst du fa diene Kjinja? Du plaunst daut en diene Kjinja en, waut du räden deist. Rätst du heilich ooda rätst du een beeset Läwen, een doodjet Läwen han, waut nuscht meent? Ekj un du han een Mul toom räden. Wie kjennen Läwen räden. Wie kjennen Läwen aun de Kjinja nenn räden. Un to de aundre Menschen, onse Nobasch. Hab ekj noch een Varsch. Un disen Varsch, daut bodat een Deel Menschen, wan ekj mol räden doo. Dee bodat daut, waut ekj saj. Ekj doo daut, wiels ekj junt leew. Markus Kapitel 12, Varsch 31, daut sajcht: Daut tweede es dit, daut Jeboot, daut tweede Jeboot: Du saust dienen Näakjsten soo goot sennen aus die selfst. Dan wudden dee sajen: Jo, ekj sie die nich goot. Du best mie nich goot, wan du rätst soo hoat to mie. Mien Wunsch es, daut ekj un du wudden beid ons Hoat loten weekj woaren, un daut wie wudden wellen mea lieren von Gott. Nich von Menschen, nich von de Menschen, waut äwa Internet to ons räden un vesieekjen ons aulahaunt entobilden. No, Gott saul mie belieren. nich Menschen. Gott sien Wuat sajcht, soo es dit, daut es waut ekj well von Gott han. Gott sien Wuat sajcht, wan wie woaren schlajcht räden, daut woa wie arnten. Ekj well von Gott lieren, Läwen räden. Waut doa woat een Dach eewich, wan ekj woa ver Gott stonen em Himmel, un hee woat jieda eenen beloonen fa daut, waut hee jedonen haft. Ekj well nu hia opp de Ieed schaufen fa am. Väle Menschen sellen de Woarheit kjanen lieren. Dee sent vebiestat. Sent dee noch nich enne Kjoakj, dan fläakjen dee beese Räd. Wan daut met dise Stap passieet, dan woascht du die mau motten hanjäwen. Gott well, daut wie ons gaunz hanjäwen, nich bloos eene Stund Wäakj. Ekj hia daut emma wada, emma wada. Menschen, waut jieda Sindach no de Kjoakj foaren. Dän Moment, waut dee enne Kjoakj sent, dan vesieekjen dee heilich to läwen. Un soo saust du emma läwen. Nich bloos eene Stund Wäakj. Daut es oajch. Wie wellen ons Läwen gaunz hanjäwen. Nich bloos eene Stund. Un wie wellen de Menschen daut eewje Läwen verbrinjen. Waut wie motten, wan wie wellen daut eewje Läwen oawen een Dach. Un wie motten heilich läwen dan. Wie motten een heiljet Läwen fieren. Nich een beeset Läwen. Un daut weet wie sea goot. Wie motten heilich läwen, daut Gott daut jefaulen deit. Mien Wunsch es, daut du kaust uk lieren von Gott sien Wuat. Lot die daut nich stieren. Lot die daut nich bodren, waut Gott sien Wuat sajcht to die. Lia doavon eefach. Gott well, daut wie, Gott well ons lieren. De Heilje Jeist, aus enne Bibel sajcht daut soo kloa, de Heilje Jeist woat ons lieren. Wie wellen ons lieren loten von Gott, nich von Menschen bloos. Mien Wunsch es, daut du von dit lieren kaust. Nich daut die daut stieren saul. Daut es wuarom ekj daut nich doo. Ekj doo daut, wan ekj die leew. Ekj well han, daut aule Menschen sellen jerat woaren. Nich soon koldet Christenläwen fieren. Ooda soon woamet. Un aus du soon woamet Christenläwen fieren, dan läw doch eefach gaunz kolt. Un läw soo aus een gottloosa Mensch. Un daut sajcht de Bibel es bäta. Gottloos läwen, nich soo woam. Wie haben eent von beides. Ons gaunz hanjäwen, fa Gott to läwen, ooda schmiet die gaunz wajch. Dan es et bäta to seenen, waut du best. Mien Wunsch es, daut du die kaust hanjäwen, fa Gott to läwen. Daut loont sikj. Wensch die Gott sienen Säajen.